Aduh. Jhâ' nya'-bânnya' ghulâ, Can. Lagghu' èjhuwâlâ polana. Juwâlâ macan lagghu'. Arè pas pèssè bânnya', arè. Aku? Aku? Dâ' emma, Tio. Arè bâdâ sè ngèco' rèya. Sapa ma' kès-bengkès arèya sè ngèco' tang can-macanan? Ya Allah, kakè ta' parapa, Can. Can. Wuh, ma' lemmes kakè, Can. Oh, ya Allah. Matè tang can-macanan. Huh, ma' dâ' iyâ kakè, Can. Arapa tang can-macanan ma' èsambellia? Jhâ' mangkana rèya èghâghâ, ma' ta' èbellia. Dulat, mandhâr la èghâghâ. Rèng tang can-macanan èkèng èkèco' bi' kakè. Dhâddhi kakè ta' noro' andi' rèya, yâ? Enjâ', ta' noro' andi'. Ta' tao, engko' ta' tao. Oh, koro ngèco' kakè rèya. Engko' andi'in. Saporan bhâi. Yâ, saporan ko'. Iyâ, ta' arapa. Iyâ. Jârèya ta' tao ro-moro kèkè'a. Ta' tèghâ ètolongè. Ta' mangkan jârèya sè ngèco'. Ya wis, laghi' pamolè. Jhâ' man-katomanen kakè. Ngèco'na dhin orèng kakè. Mon ta' merrè ka bân dhibi', yâ. Molè, Wi. Ayo. Ayo, tampar, Wi. Bângko' lolar, yâ, ta' osa tampar. Ayo.